Furi giyói de ekkuare, furi aré ek dhak, ek dhak giyói. Wayar toyar furi giyói ya. Séçi toina sóiya yián séçi ya. Yián tuli de, ekku tuli de, amara mui. Injil loi sóiya. Injil dekkó na? Sakka takka furi boi giyói de ekkuare. Yián eçé gom asé na, eçé furi giyói de. Dekkó na? Apung furi giyói ya. Atiya reding góror doroza ya. Atiya tonin fori roiyé niya. Ar kessú nai ya. Yián uttor dahór reding a. Ibá kamara ya, uttor dahór. Ar mani dekkó na, ere botor bagalla kessú hañddo mari no fare. Ótiya. Fetiya. Ibá firis fella ya. Firis de lager ibá. Ibá almari ya, toinor ibá ya. E luwagin dahá zar diya bana gura di. Ibá doin dahór kamara ya. Yián uoror gusá hána fella ya uoror. Ibá ari uttor dahór ibá kamara. Yián gusá hána ya. Ói, sóngottá beggún báñga ya. Hokkán filot asé niya? Tinnán sinis són asé. Ar hodún iín ki hoó zani? Endilla hodún asé ya? 300, duwa duwa. Ótiya sóiya hoor hoor hooriya. Iín ki hoor a? Ótiya sóiya. Iín gom gom minere kumot tuille niya. Iín nizar goi diya, óibo diya. Sóiya gom gom hoor gin ere beggún kumot a. Iín gaicce diya. Sóiya sejer bejer gin. Ere asé ya. Ótiya almari. Ibá uggúa, mazor uggúa, o hañsat uggúa. Ó hañsat ibá fetiwa. Yián falong. Ibá uggúa almari ya. Hoor gin sóiya tuñí. Yián sufara tolor gán. Ere hoor hoor, ere almari, edún almari hoor gin hoor. E lama mazé bena niya hoor a, beggún seder beder gin niya. Dekkó né? Beggún seder beder gin niya hoor. Ere kumma thalai de, hín dase kiya gom hoor gine. Ótiya, iín beggún gom hoor a. Beriyaindor bazu, ó ansar tallaya. Ibá zagar aya. Bodda zagara ibá. Yó biyar zagara félai abbe. Ei biyar zagara óibo diya. Eçé yián soiya. Tebil yián asé ya. Eçé atti hudun asé tebil. Tebil niya, gura tebil ekkán niya. Betor kum diyan, gasor kum ekkán. Ail kum ekkán. Ibá boddecciya. Yián gusana ya. Gura dura ende.